Bugal daw mga aki. Ako ang sa indong maestra o paratokdo sa Science 3 na si Teacher Grace Clarianes. Ngunyan, aadalan ta ang manunungod sa pangenot na konsepto. Mga pinaghahalian ng tanog asin an gamit kaini. Ang sound o tanog sarong klase nin enerhiya na ginagamit kan mga tao. Ang sound o tanog presente sa gabus na oras. Sa satong pagmata sa pagkaaga, makakadangog tulos kita ning tanog na hali sa manok o di kaya sa satuyang alarm clock. Makakadangog kita ning mga boses kasatuyang magurang sa mga tugang kung sinda nagtatarang. Ang tanog pwedeng hali sa tao kung nagkakanta, nagkukurahaw, o simpleng nagtataramsa na. Saro sa mga tanog na gusto kang mga tawong madangog, iyo an musika. Nabibilog an musika sa pagpapatanog kan manlain-lain na instrumento arog kan piano, gitara o drum. An mga instrumentong pangmusikal masasabitang pinaghahalian manin tanog. Nagtatanog an mga ini sa paagi kang pagpukpok, paghayop o pagkabray. Ang mga sakayan sa tinampo pinaghahalian man nin tanog. Arog kang motor, ambulansya, asin jeep. Ang lambang tanog na ginigibo kang mga ini may gamit o may buot sa bihon. Importante na maaraman ang mga ini tanganing aram ta kung ano ang dapat gibuhon kung madadangog ka ini. Mga gibuhon.